Dragi ljudi, danas se družimo opet 4. dan Ramazana, pa da vidite šta sam to pravila za iftar. U Ramazanu ja najviše od svega volim da imam neku supu, juhu ili čorbu, kako god vi to nazovete, jer mi se čini da mi to najviše prija nakon cjelodnevnog posta. Danas sam odlučila da napravim supu od tikve ili bundave koja je savršena, kremasta i puna okusa. Za pripremu koristila sam nekoliko začina. Dodala sam kurkumu, so, biber, crvenu papriku, korijander, malo mediteranskih začina i majčinu dušicu. Sve sam ovo lijepo posula maslinovim uljem i stavila u rernu da se zapeče na 180 stepeni oko 45 minuta. Tikva je jako zdrava jer je bogata vlaknima, jača imunitet, poboljšava vid, njeguje kožu, odlična je za probavu, za mršavljenje jer je niskokalorična i dobra je za regulaciju šećera. Moje omiljeno voće je lubenica, jer mi u Hercegovini jako volimo lubenicu i po tome smo i poznati. Zovemo je karpuza. Jučer sam je kupila, pa hajde da je sječemo zajedno. Hercegovina je poznata po lubenici i mene uvijek podsjeti na moje djetinjstvo i na uspomene. Sjećam se kako sam jednom ušla u našu njivu i jela mi se lubenica, ali nisu bile zrele. Ja uberem jednu, rasječem je, u stvari bacim je na zemlju i ona se razbije i pogledam unutra zelena. Tako uradim s drugom i s trećom i vidim da su nezrele i ja ih tako ostavim. I dođe vrijeme večeri, mi svi tako sjednemo za siniju. Kaže dedo: ja danas sam bio na njivi i vidim neko čeljade nam se namečilo na njivi na našu karpuzu. I nađem, bacio je dole niz mrgin u kapinu. Ja vam kažem, ako ga uhvatim, vidite ovaj štap, obje ću mu noge polomiti. I svi se nađu u čudu i svi se onako gledaju, ko bi to mogao da bude. Kažem ja, tako je dedo, samo dedo žestoko, ti samo udaraj. I naravno nije mi više palo na pamet da to radim. U Kuvajtu karpuza ili lubenica se ne može uzgajati, pa je mi ovdje uvozimo obično iz Saudijske Arabije, Egipta ili Omana. Najbolja je iz Omana i ovo je baš jedna takva iz Omana. Meni ne treba ovako velika lubenica, pa sam pripremila ova 2 tanjira da podijelim sa nekim ljudima na cesti, na nekim ljudima koji možda nemaju danas lubenicu. Ramazan je mjesec i darivanja i dobrote i dobrih dijela, tako da kad budem izašla da malo prošetam pred iftar, ja ću ovo pokloniti nekome. I evo ga, tikva je gotova. Cijela kuća miriše. Ja ću sada ovo sve da prebacim u ovaj blender i dobit ćemo jako ukusnu, zdravu, sočnu i kremastu juhu. Jedva čekam da bude gotova. Ostanite i dalje sa mnom pa da vidite kako ćemo završiti ovu juhu ili supu. A potrebno nam je da ovo sve prvo izblendamo i onda ćemo dodati nešto jako, jako zdravo i ukusno, a to sam pravila jučer, a to je temeljac od piletine. Juha je sada jako kremasta. Ja sam malo ugrijala ovoga temeljca od juče i dodat ću ovdje jer je ovo jako zdravo. I poslije ćemo ovu juhu još malo da provremo nekih 3-4 minuta i to je to. I za sami kraj dodala sam malo vrhnja za kuhanje i ostavila sam da kuha par minuta. U međuvremenu sam izašla da se prošetam
po Marini pred sami iftar. Temperatura je 28 stepeni, jako je vruće, ali je isto tako i ugodno. Ovdje sam primijetila ovoga čovjeka koji iznajmljuje bicikle i on je klanjao. Ja sam mu ostavila jedan paket lubenice da ima nešto za iftar. Osjećam se jako sretno kada mogu bar malo pomoći ljudima oko sebe. Imam još jedan paket lubenice, pa ću to da odnesem ženi koja čisti toalet u blizini. Ramazan je mjesec darivanja, dobrote i milosti i vjerujem da je važno dijeliti ono što imamo sa drugima. Ako možemo, uvijek je dobro odvojiti malo za sve one koji su u potrebi, jer kada dajete, to vam Bog vraća duplo. Možda su ovo jako male i sitne stvari, ali za nekoga drugoga mogu značiti cijeli svijet. Uvijek je lijepo znati da ste nekome uljepšali dan, čak i sa ovim nekim malim sitnicama. U ovome posebnom mjesecu Ramazanu, a i u svim drugim mjesecima, uradite nešto dobro, jer ako radimo sve više dobroga, onda će svijet postati bolje mjesto za život. Dosta nam je više zla i ja ću se potruditi, tako sam i obećala sebi, da ću svaki dan u svom životu pomoći nekome ili na neki način usrećiti nekoga. Bilo to da mu nešto dam ili neka lijepa riječ ili ako mogu nekome nešto pomoći. A vidite sada ovo nisam očekivala, a kad sam došla kući zateko me je iftar od mojih komšija Kuvajčana na mojim ulaznim vratima. Šta sada reći? Šta da vam kažem, dragi ljudi, ja sam presretna. Ja sam dobila jako puno hrane. Od svega mi je najdraže ovo jelo koje je tradicionalno kuvajtsko jelo, a zove se lehem mačbus ili riža sa mesom. Ovdje sam dobila tašribu sa bamijom i mesom i sada ne znam šta da radim sa mojom supom od tikve. Mogu je ostaviti za sutra i ja sam zaista jako sretna. Ezan se je oglasio, ja ću se iftariti sa hurmama i kiselim mlijekom i vodom, pa onda idemo da jedemo ovu rižu koja je zaista meni omiljena i vjerujte mi, oni ovdje u Kuvajtu, posebno ako prave kući, prave ovu rižu fantastično. Ja već godinama živim u Kuvajtu i ovo je moj dom i ja uživam u njihovim jelima. Ja ću danas da jedem ovu rižu i ovo meso sa rukom, jer ja volim da jedem ovu hranu sa rukom. To je nešto što sam naučila ovdje u Kuvajtu i ja ne mogu odoliti. Znam da će možda neki da mi zamjere i da kažu da je to grozno kad se jede sa rukom, ali vjerujte, i naši preci su jeli sa rukom i kad jedemo sa rukom to je zaista i najukusnije. Mnogi ljudi u mjesecu Ramazanu smršaju jer poste dugo i onda jako malo jedu. A ja sam od onih koji se u mjesecu Ramazanu zdebljaju. Tako da moram da kontrolišem svoje obroke, ali ovom arapskoj hrani ili kuvajtskoj tradicionalnoj hrani ja ne mogu da odolim. Pa sam na kraju, što kod nas kažu, polizala cijeli tanjir. Vama svima želim ugodan ostatak dana, hvala što me pratite, hvala što ste dio ovoga moga puta u ova dva svijeta različita. Želim vam sve najbolje i čao. Meni preostaje samo da napravim jednu kaficu. Ćao!